Tini Hejamara Community Hall nogo BJP rokni bwkhaktwi rignai bakmani panda songchajakha. O pandao achomsa samung sitra tangnairok phaiwi chopra phaima bai belaino sak dukhu mankha. BJP haste committee ni adong Mongol Debbarma khorok phatikha, belaino uanamasingcha mangpili tei aboni logio koktwma thumnai Komol Kanti Tripura bo yokliya bujakha, haikheba belaino mar khe sago dukhu mankha. Obo haino borokno sak dukhu manmani yagulo Mohanpur sakhamnogo twlangmani yagulo belai sak serious wngma bai GB sakhamnogo refer khlaijakha. Belaino uanamasingcha mangpili nainaidi chini North East TV ni mangpili o. Nongni mung tamo swikha mo? Nong yang Biren, mo? Biren. Nongni mung tamo swikha mo? Nong yang Biren. Mo? একটা বস্ত্র বিতরণ আর কি। জনগণকে আমরা রিগনাই পাঁচটা, এটা দিব একটা অনুষ্ঠানের মাধ্যমে। ওইভাবে আমরা একটা প্রোগ্রাম করেছিলাম, কিন্তু হঠাৎ করে তিপ্রা মথা এইভাবে যে নির্মমভাবে কখন করেছে? তো 12টার একটু আগে মনে হয়। অনেকেই আসেনি হলে, প্রায় অর্ধেকেই আসেনি এখন, তখনও আর কি। লিডাররা তো কেউ জানেনি, আমরা শুধু ছিলাম। পাবলিকও আমাদের সাপোর্টারও অর্ধেকের কমই এসেছিল। তো আমরা 12টায় টাইম দিয়েছিলাম, তো প্রোগ্রাম শুরু ছিল 12:30টায়, তো ওই হিসাবে অনেকেই আসে।